mu biganiro biheruka twaravuganye cyane cyane kwitituka kononekara kw'ibidukikije, turavuga ibidukikije ico arico, turagerageza gusigurira abatwumviriza ico ari c'ibidukikije. Twaravuze yuko hari ivyo bintu vyose dusanga ngaha kw'isi bifasha ku buzima bushoboka. Turasubira tugaruka cane cane ku bintu bigize ibidukikije. Twarabonye yuko ibidukikije bigizwe n'imigwi itatu, ico twise compartiment, harimwo isi, amazi hamwe n'ikirere. Twaravuze muri rusange ibintu vyinshi vyoba vyonona ibidukikije. Turavuga turaca ku mayange bimwe bimwe, turaca ku mayange n'ingaruka mbi zishobora gutumwa n'iryo yononekara n'iryo tituka ry'ibidukikije. Ego, abadukurikira uno musi barakeneye kumenya ibikurikira, kuko nibaza yuko ari ikiganiro canke ari ikiyago kiba cagutse cane kugira buri muntu wese amenye ibidukikije, na cane cane intumbero no kugira tumenye akamaro bidufitiye, uko twobibungabunga, inyungu duheza tukabironkamwo iyo turiko turabibungabunga. Ego, mu kiganiro c'uyu munsi rero turaza kugaruka cane cane kw'ivyo bintu twavuze vyonona ibidukikije. Tugerageze kwinjiramwo neza no gusigura kimwe kimwe ico gituma mu bidukikije, nkuko mubivuze, kugira ngo mu biganiro bizokurikira tuzoshobore kwerekana icokorwa kugira ngo tubibungabunge ivyo bidukikije, umwe wese aho atumbereye ico yokora kugira ngo tugerageze gutuma isi yacu dushobora kuguma tuyibayeko neza mu mutekano, kandi mu kumvikana n'ibindi vyose bidukikije binadufasha kubaho. Ego, murashobora kuduga kwijambo kuri kimwe kimwe kugira n'abakunzi bacu bashobore kugenda baratahura, kuko ibidukikije biragutse cyane. Ego, reka tugende ku kiganiro c'uyu munsi. Reka ngaruke cane cane ku nsiguro y'iyononekara ry'ibidukikije. Ibidukikije vyononekara iyo hari ibintu vyaba ivy'ubumara canke ibijanye n'ibinyabuzima vyinjiye mu rusobekerane rw'ibinyabuzima canke urusobekerane rw'ubuzima ngaha kw'isi n'ibidukikije isi, bigatuma haba akajagari, niko novyita, bigatuma haba urwo rusobekerane rw'ubuzima rudasubira gukora nk'ubwo rwari rusanzwe rukora, ico twise deséquilibre mu biganiro biheruka. Rero ivyo bintu vyinjira mu bidukikije bigatuma ubuzima butabandanya nk'uko bwahora. Navuze yuko biri mu bwoko bubiri. Hari aho dushobora gusanga ibintu vyonona bivuye ku miti, niko noyita, y'ubumara, ivyo twita les produits chimiques, canke bikonona bivuye ku binyabuzima. Rero ngaha munyumvirize neza, turaza kuvuga imigwi ibiri mikuru mikuru. Ivyo twita ibintu bitabora, ivyo twita les polluants minéraux, hanyuma n'ibintu bibora, les polluants organiques. Ndaza kuza ndavanga igifaransa kubera indimi zacu zirakinye cane, ntituronka amajambo tubivugamo. Rero mpereye ku bitabora, les polluants minéraux, hariho imigwi myinshi cane. Hariho imigwi y'imyuka, les gaz, hakabaho imigwi ivyuma, les métaux, hakabaho imigwi y'ibintu vy'ibizibizi, ivyo twita amarikide, mugabo atabora. Aha rero ngiye kimwe kimwe ukwaco, mpereye ku myuka, les gaz, hariho imyuka myinshi cane yonona ibidukikije. Iyo myuka rero co kimwe n'ibindi vyose ikaba ifise iva ku bintu vyinshi gose, mugabo ivyo bintu tubifata mu migwi nayo yone ibiri. Hariho ibiva
ibifise origine naturelle donc biva ku kuntu isi isanzwe ikoze n'ibindi abantu twebwe nyene canke ibinyabuzima bibaye ku isi bitanga ibyo twita origine anthropique biva ku bikorwa by'abantu rero ibiva ibifise origine naturelle harimo nk'amagaze nk'imyuka iva ku cunyunyu bita soufre sinzi ukuntu nokivuga mu kirundi aha rero hariho iyo twita dioxyde de soufre n'iyo twita trioxyde de soufre ibyo byunyunyu ahanini biva iyo myuka ahanini iva nko ku bikorwa by'ibirunga iyo ibirunga birutse murabona ko biduza ibintu byinshi harimwo amabuye harimwo imyotsi kenshi usanga ijya myotsi yuzuyemwo izo oxyde de soufre hariho ibiva kuri carbone nka dioxyde de carbone iyo twita CO2 canke monoxyde de carbone hariho ibiva ku kubaho kw'ibinyabuzima iki nagishimika ko cyane kuko benshi ntaco bazi nk'inka canke impene birya binyabuzima vyuza kuza ni kurya igikoko cirirwa kirarisha hanyuma kiruhutse kikagarukana ivyo cariye muri estoma mu mushishito kigasubira kubihekenya kirya gikorwa rero co kuza gituma ico gikoko kirekura icuka kandi ivyuka vyinshi vyitwa metane rero ivyo vyuka vyose mvuze harimwo n'ivyuka vyonona ikirere bigatuma haba ibitwita ubushuhe ihindagurika ry'ibihe rivuye ku bushuhe bwinshi buvuye mu kirere ivyo twita les changements climatiques hanyuma kubiva ku kuntu isanzwe ikoze les origines naturelles aha nitwo kwibagira udukoko tumwe udukoko nk'amabacteri canke ibiva ku biterwa nka turya dufu tuva ku mashugwe y'ibiterwa ibyo twita pollen usanga tuguruka mu kirere tugashobora gutera ibibazo ibi na biriya muri environnement hanyuma umugwi wa kabiri ni umugwi ugizwe n'ibibora ariko tukiri ngaho kuri uwo mugwi wa mbere gushika ubu sindumva uruhara rw'umuntu nta ruhara umuntu nk'ibyo abigiramo nta ruhara umuntu abigiramo kuko nk'uko nabivuze biva ku kuntu isi isanzwe itunganije ndaza kubifatanya mu nyuma kuko uruhara rurahari mugaro rutari direct yego hanyuma ibibora rero origine ibibora bifise umugwi w'ibibora aha turavugamwo cane cane iyi micafu dusanzwe iva ku bikorwa by'umuntu nk'iyi micafu iva mu mazu imicafu iva mu mahinguriro n'ibindi byinshi ariko kandi harimwo n'ibiva mu mahinguriro dukoresha ibindi bintu kugira ngo ubuzima bwacu bworohe aha rero novuga nk'ibyo twita amapolluant organique harimwo ibiva muri peteroli mu bitoro bikoreshwa mu bintu byinshi murabona amavuta ibitoro bitwara imiduga n'ibindi tukavuga n'umugwi w'ibyo twita les phytosanitaires imiti yica udukoko cyangwa utunyabuzima twonona ibyo umuntu aba akeneye